Hello, family members. Rise and shine. Cheers. Kohima तो ठंडा है, इसलिए चाय बहुत पीता है यहाँ पे। और Dimapur में तो अभी तो आने का मन नहीं है, बहुत गरम है बोला, लाइट भी ठीक नहीं है बोला। और कोई कोई आदमी का घर में तो इन्वर्टर नहीं होने से तो घुमाबole भी ना पारे koise. Hindi से कैसा बोलेगा, घुमाने के लिए भी नहीं सकता है बोला। अभी तक तो कोहिमा तो बहुत अच्छा है। Kom chawal ka biscuit. आप लोग को ये खाने का मन होने से मेरा घर में आओ, हम खिलाएंगा। Sticky pura ene hoi jabo. Kohima में तो हम दिमापुर बहुत मिस करता है, लेकिन सीलिंग में फैन नहीं ना, फैन नहीं ना। कोहिमा में आने से बहुत साइलेंट होता है। हम बहुत मिस कर रहे हो। Fan miss kore. Fan la awaz klak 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 klak. Itu neta to kiba ekta neta nishina. Okay. Moi kiba aji order kura la etu kiba thika bole ase. Aunty bi use kore. Aru moi bi Dimapur te loi jabole order kurina ase. Sabi. Aloe vera juice laga ase etu toh. Etu toh morning, evening khabole paribo. Etu laga cup ekta dalibo, pani dalibo, ena ena khabole paribo. Aru bhal ekta toh, etu kile aloe vera laga toh product khan toh bhal ase koile toh, etu sob manu para jane, etu gastric karne bi bishi bhal ase. Aru etu immune booster ase etu. Especially, ki asile, 50 years and above etu khan bishi khabo lage. Aru etu moi first toh etu kot para order kurise moi dikhai dibo ne. Instagram te order kurise. Moi la etu la products khan toh moi la, moi kiba program te, college program te moi la sati khan bishi use kuri thakise etu. Mizo khan bishi use kuri thakise. Hoile moi toh etu ki ase eku najane, enia hoile ajikali moi jani ase. Etu la kiba company khan toh khuli kena 16 years hoi ase koise. Mizo maiki khan kile sundor ase? क्यों Mizo लड़की लोग क्यों बहुत बहुत सुंदर होता है ना? और बहुत सफेद और हेल्दी भी हेल्दी, बहुत सुंदर सुंदर है ना। नो, नागा लड़की लोग भी ऐसा है, लेकिन मिजो लोग भी बहुत सुंदर है। हम तो, मेरा दोस्त लोग था ना, बहुत सुंदर सुंदर। वो लोग का ये बहुत यूज़ करता है प्रोडक्ट। हम एक्सप्लेन करेगा और कहाँ कहाँ ये हम kot para order kurise, etu khan, etu ase. हम यहाँ से order किया। Thik ase na? Yate para order kurise pura. Sabi. Skin khan, ki khan, sob karne. Product tu na bishi ase. Hoile bi, family use kuribo karne olop hi order kurina ase. Apni khan kiba kuribole mon thakile, yate contact number bi di kena ase. Contact number te call kurina order kuribole paribo. Aru yate kiba join kuribole bi etu free ase koise. Aru products khan pai jai koise. Na, thik ase na? Jai kena sai sabi de Instagram te no. I'll put the link in the description. Okay. So, first to, etu laga toh hoise na, etu toh kiba moi la uncle aro aunty khan bi khai ase etu, aro moi bi etu Dimapur te lui jai kena khabo. Aro especially moi yate ekta toh use kura toh, itya bi use kuri ase, aunty para pata toh, etu ase. Dikhi ase na? Etu Etu kile moi etu use kuri koile toh, Dimapur te use kuri ase etu toh. Tahan toh ghor te bi yate use kure. Kintu etu use kuri koile toh, gastric toh khali ki bia napai, mutu khan toh sob gastric bia ase ena bhabe, hoile bi ena nohoi. Mutu nakha khan bi bia ase. Aro eni kha khan bi etu la Colgate use kuribo lage. Morning te etu khai kena brush kuri na etu use kurile toh etu nohobo. Yate aro etu laga daat notun notun ulai na etu time te, etu karne bi bishi bhal ase. Etu use kurile kiba nibikai. Aro etu morning te, until and unless you use, apni etu piche te janibo. Use nimok ase na nai ona taste nokurile kina nimok ase kobo na sabji te. Etu use kurile apni bhal etu laga toh jani jabo. So etu use kuribi. Moi la bhai ke bi ekta kini dibo. Moi la bhai bi gastric bishi bia ase. Moi la bhai Tiger toh, tai ke bi ekta kini dibo. Tai gastric bishi bia ase. Moi bi eni ase. Hoile etia toh eku nolai. Aro especially tamul, pan, aro ajikali ki asile, shikar khan, talab khan khai na, etu bi kiba kuri de. Stain ulai jai toh na, lal lal. Etu khan bi hatai jai. Moi toh eku toh nakhai. Hoile bi sati khan koa toh, tahan, moi la sati khan Mizo khan toh khai toh, tahan khowa, khowa, khowa koi na ki, tahan etu tamul ke, tahan etu use kuri, etu para marile aro daat toh bhal hoi jai. Colgate laga toh hoise de. Aro, oh, etu toh moi la didi ke ase, aloe vera. Etu bi amla laga nectar laga ase, etu pura aloe vera ki khan sob ase, etu bi immune booster ase. Dikhi ase na? Aro bhal ekta toh etu la saman khan ki khan toh price toh bishi reasonable ase. He, sabi toh etu 375 hi ase. 375 pra apni laga gastric bhal hoi jabo. Especially aro mutu sutu Pepsi khan, kha khan etu khabo lage. Liv 50 tu bi khabo lage, aro etu khan bi khabo lage. Ajikali mutu khan ba, Nagaland te pa khan bi bhal ba bi nohoi. So, khaile bi health to maintain kuribo lage. Health is wealth. Na? Aro etu tu moi etu demonstrate kurina bi dikhai dibo de. Agro Power Gold etu de. Etu khan ase. Flowers khan, ki khan sob te etu dale. Ajikali flowers kile eman bhal ulai, eman healthy hoi jai. Aro ki asile fruits khan hoile bi, plants khan hoile bi kile bhal hoi jai koile toh etu ase. Ajikali etu use kore, spray. Etu pani te aunty khan toh use kore, etu takan etu half takan toh ulai kena baltin ekta dalibo. Kiba kurina dali de. Ena toh kiba khan olop muri jai koi na, flowers khan, etu bi healthy hoi jai koi. Aunty khan toh experience ase, etu toh moi Dimapur te loi jabo. Didi ke Dimapur te loi jai kena kiba kuribo. Manu bishi etu chulai. Aro etu dam bi 149 sabi. I think etu khan toh aro ki khan te bi use kuribole paribo na ki? Ki asile? Etu carrot, kiba bi ase toh, sob te. Carrot te bi pare, alu te bi pare, piyaj te bi pare, mircha te bi pare, aro etu pungoi ro, pungolashi, etu pungoi ro, matlab cassava na, lota la kotha te. Etu khan te bi, kopi te bi dale, aro especially tahan pure organic na kina chulai na jana, hoile cucumber khan pali na, etu khan chulai le aro bishi healthy hoi jabo na ki. Dam bi bishi reasonable ase. Aya, etu pura bike te loi jabole ase de, Dimapur te. Okay. Etu ase aro hair treatment. Ajikali sob manu bishi bhag, especially maiki khan kobo na ki, na khali chokri nohoi na, office te kam kura khan bi, aro kina asile, ini choir te thaka khan te, aunty khan te, ki khan hoile bi chuli straight kuri toh, straightening kuri na, etu piche te aro color khan bi dale, highlight khan dale, Ena chuli bishi bia hoi jai na. Etu chulaibi. Etu chulaile apni hair fall bi bishi komti hoi jabo. Aro etu chuli tu na bia nohobo. Aunty khan bi etu chulai. Tai para kiba kura para etu sob order kurina loi jabole ase. Aro ama khan ke bi patai dibo. Hair treatment. Thik ase na? Dam bi reasonable ase. Aro especially pregnant khan, pregnant thaka time te maiki khan chuli bishi giri goise. Etu tu moi tu bhal para najane, hoile bi aunty khan kura tu etu khan use kura piche te chuli bi eman nigiri goise. Etu ase. Etu la product toh moi dikhai dibo de. Etu toh enia ahi jai. It comes like this. Nahe, etu la cover tu etu ase, bishi reasonable ase price pe. Etu tu kina chulai koile toh, etu la ingredient tu aloe vera bi ase, aro specially etu honey bee, honey bee ki mati Nagamese para. Moi bi najane etu toh. Etu laga honey para moikhan ke sting kurile moikhan phuli jai toh na, yate enia hoina phuli jai toh. Etu laga sting laga ingredient aro aloe vera khan ki khan sob ase koise. So etu kina use kuri koile toh, khuli kena enia hoina tak, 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 tak kurina kiba kuribo. Rati te bi use kuribole paribo, din te bi use kuribo paribo. Aro etu use kura piche te aro ekta cream lagibo koile. Khali etu hi nohoi na. Aro etu la kile etu bhal ase koile toh, etu sting kurile toh moikhan phuli jai toh. So, especially after 50 years and above na, ama khan etu use kuribo lage. Etu, ena hoile etu wrinkles ulabi, etu wrinkle enia thakile bi etu kiba para sting kurile enia hoi jabo na, wrinkle nathakibo. Use kuri saibi, etu piche te apni janibo, wrinkle hatai jabo. Aro koa nishina, lipstick khan hoile bi, nail polish hoile bi, ki ki hoile bi na, sathi khan para koa toh Korea te toh ama khan hi bishi style kuri koise. Kintu enia koile toh chukri khan toh skin bhal ase na, etu para etu shadi kura khan, baba khan toh bishi attract kuri koise. Etu para ama khan toh etu nohobo karne aro ta chukri khan toh style eman toh nokore, skin bhal ase na, hoile bi tate toh lipstick bi ama khan hi bishi dali koise, Korea te toh, South Korea te. Aro eyebrow hoile bi ki hoile tahan hi tracing bi enia zap zap lagai koise. So, apni khan bi maiki ke trick nokorile, apni mota logot bhal para thakibole aro shadi kura khan bi etu khan use kuribi. Ena hoile apni la mota apni khan bhal para thakibo hodai. Na, etu khan bishi important ase de, ama khan karne no. Moi usa koa ase tu etu misa misi koa nohoi de. Aro etu bi, etu la sabun bi same ingredient etu kiba ase. Ki asile? Sting kura toh. Aro specially etu toh moi bi use kuri ase, aunty para dikhi na. Etu moikhan khujuli hoi jai na. Kurmra gana tu kore de, aro kurmra ke ki mate o, Nagamese te. Kuti, kuti, kuti ulai jai, bishi gorom hoile. Aro ki asile, ringworm nishina, ringworm exactly ringworm bole nohoi, hoile bi olop poka enika khujuli thaki na, etu time te etu para kusor kore de hatai jai. Etu tu bacha khan karne bi bhal, aro dangor khan karne bi bhal ase. Bishi bhal ase, etu use kuri sabi. Dam bi bishi reasonable ase. Che, 70 ase. Aroma bi bishi bhal. Etu toh, moi etia cover kiba kurim he. Etu toh bishi important ase, enia ahe etu poka toh. Dandruff khan, aro face te ki khan, etu para kiba kurile, pura hatai jabo. Yate ingredient bishi ase, pura organic. Khotom hoi ase de. Aro especially ini ase. Etu tu face, etu tu moi etia tu ki khan sob ja time te, etu para blackheads khan ki khan tu face wash etu para kiba kuri dibo. So etu use kuribole ase. Aunty para suggest kura moi etu use kuri ase. Aunty khan bi use kuri ase. Aro ki asile shampoo. Bhal ekta toh Kohima te, especially Kohima te thaka khan toh dandruff bishi ulai, eman dangor dangor ulai de. Aro enia enia kurile toh etu laga toh kiba hobo na aro dangor ulai jai. So etu use kuribi, etu laga dandruff pura hatai jabo. Matlab shampoo khan bi alag alag ase na, anti dandruff khan ki khan, hoile bi nijor etu use kurile kunuba tu nulai, etu nulai, enia na, hoile bi tahan suggest kura tu etu ase, tahan sob manu cousin khan bi etu cholai ase, apni khan bi cholai ase, reasonable ase, price bhal ekta tu etu laga product khan na. Na, aro etu piche te aloe vera gel. Iman kiba ase, thanda thanda. Dimapur te tahan etu use kore. Bishi thanda kore de etu chulai le na. Ajikali toh global warming koa nishina pura dunia toh gorom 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 hoi jai ase na. Oxygen ki khan bishi, air pollution khan bishi ase, gorom gorom hoi ase, skin khan bi kiba kuri ase, skin bi pura bia hoi jai. Etu khan bishi use kuribo lage, upai nai na. Puila toh pura organic ki khan thaka toh ajikali toh kha lua bi alag ase. So etu bi use kore. Dam khan tu reasonable ase koa, sabi apni khan sai sabi de. Number one toh etu ase, joint pain. Moikhan elbow ki khan bike khan bishi chulai na, etu karne order kura la ase etu toh. Etu khan jabo, etu piche toh dhali ke piche te massage kuribo. Aro ki khan janam te bi moi etu after long ride toh ki khan parlor spa te jai, tahan bi etu khan para massage kuri de. Bishi bhal ase etu e. Pura aram pai jai. Aro etu apni khan bi etu kiba thakile moi contact number khan dhali dibo, sai sabi. Bishi kotha kurise na ye. Cha bi thanda hoise. Aro etu toh aunty moikhan etu bowl te pani dhali bole jabo. Apni khan use kuri nai janile toh kunuba etu use kuri thakile comments te kini ase review kuribi apni khan bi. No, moi kya toh bowl te kiba dhali dibo ne. Okay, etia toh dhalibo kinia. Oh, etu na? Etu bottle laga cover tu half na? Half, half hi halibo. Acha. Aro enika dangor balting ekta te mix kuribo. Pura? Bhal para enika mix kuri kena. Any vegetables, flowers, pura de. Aro any ki ki kot te hali bole mon, etu khan sob te halile alag ase de. Moi tu etu hi use kuri. Koa? Etia tu 2 years nishina hoi ase. Etu use kuri kena. Aro changes to ini jani jai na? Kunba leaves khan na ini green plants khan toh moribo nishina thakisile. Etia toh sob eman bhal para ulai ase. Oh. Ekdum chinta hoise de pura toh. Ini mori bole thaka bi. Etu hali kena eman bhal hoise de. Okay. Dhali dibo. Number one ase de. Puja bi ulai ase. Koa. Aro etu halia karne ase, ini, etu khan bi, etu Jerusalem na hai. Jerusalem na. Whole year, ini season hi ase, hoile bi whole year ini muri kena bloom, bloom kuri ase. Sabi toh etu halia piche te ase de etu. Ini namuri na? Moi toh ini hodai toh use nokuri, ek mohina te ek bar. Enika hi use kuri ami tu ini. Ek mohina te ek bar na? Aro alag time te tu alag ni normal pani de na? Normal pani de. Aro bishi bhal. Ekdam ase. Chani ami ini itu di kena. Changes vegetables hoile bi, phul khan hoile bi. Eman bhal ola tu na, chani. Etu khan tu kiman sal lobo eh? Etu khan tu jade plant ase na. Aro etu khan tu, chutu khan. Bonsai tu kiman sal nishina hobo? Etu khan tu 25 above ase. 25 na? 25. Bonsai, eh? 25 years and above. Bonsai. Bishi bhal ase. Aunty tu puisa sob yate bilai. Mall te bishi bilai puisa. Mall. Mall. Mall te. Aunty tu church jabole ase. Look at the view. Wow. Tate football kheli ase. Tate ase, our church tu tate. There. Are, ki ase? Bonsai. Etu leaves khan bi muribo nishina, ini ekdam na, enika thakishe je he. Etu tu under te rakhi na? He. Oh. Ini ghor la under te rakhi tu na? Bishi, ni ghor bitor te rakhile bishi bhal olai aro sabi na eman healthy. Etu sob tu utu dawai na, etu cholai kena ase. Ini pura dalishe. Hawa bi moja ase, Kohima la hawa toh. Sunset hoi ase. Stay safe, stay healthy, family members. Thank you so much for your love and support. Thank you.